Iingubo ezishushu ukunceda kobu busika bubandayo. Uphawu lokuba iinkonde neenkondekazi zisakhathalelwe kwaye azilityelwanga. Kudluliswa umyalezo wethemba. Kuphehlelelwe ngokusesikweni inyanga katata Mandela. Isihloko sithi yenza oko-nako apho ukhoyo ngaloo nto unayo. If you have got extra means, phumane emakhaya, masizeni i-community, masebenzane ne-government. And that's why sifuna ukuthi sisebenze nama-NPO lawa siza khona where government is not able to reach so that we can change their lives. Abo baxhamleyo bachulumancile. Siyavuyana ngokuba nikhona nizile sake sibe ngabantu akusabandi mntana sekhaya sake sombathe ndithe jeb ingubo zikhona. Siyambulela kuThixo ngenceba esibiziweyo ngale mini kanti sizawufumana ingubo zakwaleka. Akwaba besinofumana ingubo zokwaleka emiphefumulweni yethu. Iphondo lempuma koloni lelokuqala kulawo mane ukuxhamla kweliphulo. Eliphulo liqale eMthatha laya eMonti ngoku liseGqeberha. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Andanqonji eGqeberha.